Maluk sira, ami husi Casa de Produção Audiovisual sei kontinua ami-nia programa Dalan ba Futuru versaun datolu. Ami sei vizita ita-boot sira-nia munisípiu, postu administrativu no suku sira. Ami sei foti preokupasaun juventude sira-nian no ema marjinalizadu sira-nian iha ita-boot sira-nia fatin. Hamutuk ho CPA, ita fahe mensajen pás no dezenvolvimentu sustentável ba maluk sira seluk. Tanba ne'e, durante tinan rua ba oin, CPA sei bá vizita ita-boot sira-nia hela fatin. Ami sei bá vizita fatin sira ne'ebé dook no izoladu. Ami prontu la'o ain ho imi to'o fatin ne'ebé imi hela bá. Tanba ne'e fahe imi-nia istória, imi-nia halerik no tristeza, imi-nia hanoin di'ak no solusaun sira, imi-nia rikusoin ne'ebé mak iha, imi-nia kultura no tradisaun sira. Atu tulun dezenvolve Timor-Leste ida ne'ebé sei sai di'ak liután iha futuru. Dalan ba Futuru. Mai ita hamutuk buka dalan ba futuru. Mai ita hamutuk buka dalan ba futuru. Bee tama iha dadeer-saan jam 4. Ne'ebé ami hanesan sasán balu ami konsege salva, balu ami la konsege salva. Tama bee sa'e to'o iha kanotak. Sasán uma laran be hanesan be dapur ne'e mak mohu. Dapur ne'e mak rai tun taka hotu. Kala hena mós kala iha ne'e. Maka han mak la iha. Mota ne'e hanesan mai uitoan bele. Mas mai uitoan mak ne'e hanesan. Ami hanoin iha fatores rua importante. Primeiru, fatores globál nia relasaun ho mudansa klimátika. Telespetadór sira, iha Marsu iha tinan 2020, no tinan ida-ne'e iha Abríl tinan 2021, akontese dezastre naturais iha ita-nia rain, liuliu iha kapitál Dili. Udan boot ne'e hamosu estragus barak iha aspetu ekonomia, sosiál no environmentu. Infraestrutura barak mak hetan estraga, ema barak lakon vida, hetan kanek, kauza estragus ba hela fatin no seluk-seluk tan. Iha Dili kuaze fatin hotu-hotu hetan estragus. Liuliu sira ne'ebé mak hela iha mota ninin no besik iha Lagoa Tasitolu. Ekipa CPA hasoru vítima sira-ne'e hodi rona sira-nia sasin no sira-nia hanoin sira. Ekipa CPA mós vizita joven voluntáriu sira ne'ebé mak fó sira-nia an tomak hodi ajuda maluk sira ne'ebé mak sai vítima ba iha inundasaun. Aleinde ida-ne'e, CPA mós hasoru parte meteorolojia sira hodi esplika saida mak akontese foin daudauk ne'e, no posibilidade sá mak sei akontese beibeik tanba influénsia husi mudansa klimátika. Ami husi CPA hakarak fó sai fila fali fenómenu ne'ebé mak akontese iha fulan tolu liubá, atu governu no ita hotu atu hatene i aprende husi esperiénsia ne'ebé liu ona. Liuliu, preparasaun saida mak ita sei halo atu inundasaun sira hanesan ne'e akontese fila fali karik, labele afeta maka'as hanesan fulan tolu liubá. Mai ita haree hamutuk de'it. Januário da Costa hanesan ema ida ne'ebé mak hela iha Comoro Masilidun Tasitolu, ne'ebé tinan lima nia laran ona. Akontesimentu inundasaun iha Masilidun ne'ebé estraga uma barak. Januário da Costa mós lakon ninia uma. Akontesimentu ne'e komesa iha sábadu loraik. Sábadu loraik ne'e komesa udan, udan kalan mós udan to'o tiha fali rai-loron, Ami-nia uma ne'e bee tama iha dadeer-saan jam 4. Ne'ebé ami hanesan sasán balun ami konsege salva, balu ami la konsege salva. So ami labarik ki'ik sira ami lori sai, ho sasán ne'ebé mak ami bele salva, ami salva. Sira seluk ne'e ami iha hotu uma laran. Tanba bee sa'e to'o iha kanotak kios laran ne'e iha sasán be doos ki'ikoan-ki'ikoan sira ami tau aas ne'e, ne'e mak ami bele konsege hasai duni ami tau hela be viziñu sira-nia uma laran. Sira hanesan iha laran ne'e armáriu, televizaun, kama sira-ne'e ami sei iha be uma laran hela. Inundasaun ne'ebé mak akontese iha dia 4 de abril estraga buat barak loos. Komunidade barak lakon vida no lakon hela fatin. Sasán barak mak hetan estragus, halo komunidade barak mak refújiu ba fatin-fatin. CPA hasoru vítima sira, balun iha Becora, Comoro, Camea, Beto, Masilidun, Tasitolu, iha loron haat depois de inundasaun. Tanggal 4 sore ini, potensi to'o loroloron to'o kalan, rai ne'e tun mai hodi tama ne'e. Ne'e mak ami ho feen kuasa sai tiha mak, sama ke laran. Ala sai mak foos de'it, hahán foos de'it. Sai la sai odamatan, sai janela de'it. Sai odamatan la di'ak. Sa kama sira-ne'e, meza, odamatan, ho de'it be, ampli kama oan sira-ne'e, laran ne'e, tiga sira-ne'e, rai hakoi, hena bala rai hakoi. Sasán ne'e kan kalan ne'e, jam tuku 4 kalan ona, ami komesa hadeel tiha. Ahi mate ne'e ami komesa hadeel tiha, ami hadeel, hadeel. Depois anin no udan maka'as ona, ami la hatene hanesan ne'e to. Derrepente be kala jam 6 ona, komadre sorin mai bolu fali dehan: Hai, ala hadeel ona ka? Rai monu tiha ona, ha'u hanoin bee dalan, dehan katuas hadeel ba ke bee dalan ne'e. La'ós bee dalan ida. Ne'e be rai monu ne'e amá. Entaun fila ba sorin ne'e, ida-ne'e mós monu, ida-ne'e mós ami sa'e fatin la di'ak ona, ami hodi oan kloot oan mak sa'e ba. Sasán uma laran be hanesan be dapur mak mohu. Dapur mak rai tun taka hotu. Sasán uma laran, kala hena mós kala iha ne'e, sei iha. Maka han mak la iha. Han mak ba atu hotu. Agora sasán nunka ida lori sai, sai ho roupa de'it, tanba ida-ne'e kan espontaneidade de'it. Akontese derrepente ita hakfodak salva primeiru ita-nia vida. Sasán sira seluk ne'e forsa la iha, ita atu salva hanesan. Mota ne'e velosidade, volume boot liu. Ita atu salva mós la di'ak. Iha Comoro, suku Madohi, iha mós komunidade balun ne'ebé mak lakon sira-nia uma tanba bee lori hotu. Señora Elisita Tilman lakon ninia kareta trek baskulante ida, no rikeza ida ne'ebé durante ne'e tulun nia hodi sustenta moris ninian, nia an, no ninia família loroloron. Sesta kalan, mota ne'e hanesan udan ne'e kan mai hanesan be piska-piska to. Depois aman ne'e udan ne'e mai biasa hela. Depois to'o iha jam 2 kalan, mota ne'e mai maka'as loos tiha ona. Ami hadeer hotu mai haree ba kareta la iha tiha ona. Mota boot tun kareta la iha tiha ona. Depois ami loron kalan laran metin ba ida-ne'e. Depois hanesan ita mak laran metin ba sé. Loron bikan loron kalan loke ba ida-ne'e. Ha'u hela iha ne'e tinan ida ona. Ha'u mai hela iha ne'e, hela hamutuk ho ha'u-nia mane maluk sira, feto maluk sira, nu'udar komunidade Beto Naroman nian. Bainhira akontesimentu mosu mai iha loron sábadu kalan, iha 1 ora to'o ba 7 ora dadeer. Ida-ne'e buat ida ne'ebé mak ami la espera. La imajina katak ohin loron tenke fó moris mai ami hanesan ne'e, husi impaktu de inundasaun, ha'u-nia komunidade, kolega ne'ebé viziñu na'in-tolu lakon uma. I ida-ne'e maka nia uma mak iha la'o kotuk ne'ebá rua. I ita-nia maun Zai nian maka ne'e. Sira na'in-tolu ne'e kuaze ke sasán labele hasai husi sira-nia uma. Tanba ami hakfodak derrepente de'it bee mai tiha ona. Iha fulan Marsu iha tinan 2020, akontese udan boot no inundasaun iha kapitál Dili, afeta uma-kain 1664, ou ema 9126, tuir dadus husi Cruz Vermelha de Timor-Leste. Iha 27 de abril 2021, Lusa haktuir katak liu ema na'in 4300 mak sei hela iha fatin akampamentu sira ka refújiu hela hamutuk iha fatin hitu iha Dili. Ema na'in 32 mak mate, no na'in sia mak lakon konforme dadus husi Ministériu Administrasaun Estatál. Iha Timor tomak, Inundasaun ne'e afeta uma-kain hamutuk liu 28.700. Iha ne'ebé Dili mak sai vítima maka'as liu. Data update hatudu katak, 4.546 uma ne'ebé mak estragus, plantasaun agrikultór sira-nian liu 2.160 hektares mak estragus, espesialmente iha munisípiu Manatuto, Bobonaro, Likisá no Viqueque. Estrada 42, ponte 23, no infraestrutura sira seluk tan hamutuk 29, inklui eskola no edifísiu públiku sira. Nasaun Indonézia hanaran inundasaun foin daudauk ne'e ho naran Siklone Seroja. Tuirmai, ita sei rona esplikasaun husi Diretór Nasionál Meteorolojia Jeofízika iha Ministériu Transportes e Komunikasoens kona-ba razaun sira tanbasá mak Siklone Seroja akontese. Kuandu tasi ne'e manas mós iha área tasi ida ne'ebé, entaun nia kuaze dada hotu ba iha ne'ebá. Ne'ebé ita-nia tasi ne'e sei morna-morna hela, ne'e to'o iha be Indonézia ne'e iha be sabu ka Rote nia área sira ne'ebá ne'e. Ne'e tasi ne'ebé mak ho ninia manas ne'e 35 graus Celsius, ne'e perigu ne'e mak hodi mosu be, sei bolu Siklone Seroja ne'e ne'ebá. Antes ba iha ne'ebá ne'e, ninia manas ne'e seidauk to'o iha ne'ebá. Ne'ebé nia labele forma iha ita-nia área ne'e. Nia ba to'o iha ne'ebá mak foin forma be siklone ne'e iha área Indonézia ne'e. Nia depende ba be tasi manas ne'e tasi leten. Nia manas demais entaun provoka para nia mosu be tempestade ne'e, anin ho udan boot ne'e. Depende mós ba iha área ne'ebé mak dook husi ekuatoriál. Hanesan ita sei iha besik liu ekuatoriál ne'ebé be hanesan siklone ne'e jarang mosu iha área sira besik be ekuatoriál ne'e. Sira mosu liu barak liu iha área ne'ebé maka minus be 10 ba to'o be 12 ne'e, latitude ne'e. 12 ne'e maka Austrália ne'e, ninia be latitude ne'e aas, entaun nia sempre kona. Indonézia tanba ita-nia hatene ita-nia be illa ne'e modelu hanesan ne'e fali be, ita-nia latitude ne'e 7 to'o 8. Agora iha Indonézia ne'e be, hanesan Kupang ba to'o iha Rote ne'e, nia latitude 10, entaun nia maka sempre nia mak hetan iha be área sira ne'ebé mak iha temi ne'e. Área sira ne'ebé mak dook husi be ekuatoriál. Ita bele imajina de'it, se nia mak akontese duni iha manas ne'e iha ne'e, karik bele estragus liu. Ne'e estragus liután. Tanba nia perigu la halimar, nia kuandu nia foin, ita bolu nia foin, nia iha kategoria to'o 5, nia foin tama kategoria Indonézia ne'e mós foin kategoria 1 de'it. 1 de'it estragus hanesan ne'e ona. Nia seidauk kategoria ne'ebé mak to'o 5 ne'ebá. Nia estragus aat liu. Embora tiang listrik kan nia bele sai bele es hotu tiang hanesan ne'e. Hanesan akontese iha Darwin ne'ebá ne'e, nia be eletrisidade nia rin sira ne'e bele kleuk hotu. Sai tiha be, ne'e, sai tiha modelu es ne'e, tanba de'it be, tama to'o be área besik rai-laran. Ne'e perigu la halimar ne'e, tanba nia ho anin ho udan. Anin ne'e be anin dulas ne'e. Depois ninia be, iha leten ne'e kalohan metan ne'e be, ema bolu be sibi, cumulonimbus, ne'e mak provoka buat ne'e hodi halo be entre atmosfera ho tasi ne'e be dada malu hela de'it hanesan ne'e, hodi provoka be anin ne'ebé dulas ne'e. Depois de hasoru Diretór Diresaun Nasionál Meteorolojia Jeofízika, ekipa CPA mós hasoru koordenadór husi NGO La'o Hamutuk no xefe Departamentu Dezastre Naturais husi Cruz Vermelha de Timor-Leste, hodi dada lia ho sira kona-ba sira-nia observasaun ba inundasaun ne'ebé mak akontese iha loron 4 fulan Abríl iha tinan 2021. Ita-nia infraestrutura sira ne'ebé ita iha, uitoan ne'ebé ita iha, la reziliente. La iha kapasidade atu absorve kalamidade boot ne'ebé tinan rua tuir malu ita hasoru. Mai ami hanoin katak fatores rua importante atu hamosu inundasaun no afeta ba ita-nia populasaun nia moris tomak. Aleinde ida-ne'e, iha mós impaktu sira seluk hanesan hamosu trauma liuliu ba labarik no mós inan-feton sira, tanba sira sente katak ne'e primeira vez dezastre ne'ebé primeira vez afeta maka'as liu ba sira-nia moris loroloron. Entaun wainhira sira muda mai fatin IDPs, iha mós ajénsia no mós Cruz Vermelha rasik halo atendimentu oinsá atu bele halakon sira-nia trauma hirak ne'e. Tuir La'o Hamutuk nia haree, depois de akontesimentu inundasaun, governu tarde loos atu tun hodi tulun vítima sira ne'ebé hasoru dezastre ne'e. Tarde demais duni. Tarde demais tanba meteorolojia fó aviza antes tiha ona. Katak ita sei tama iha situasaun ida-ne'e, rai sei tama iha situasaun ida-ne'e. Governu la halo esforsu másimu atu prevene ita-nia situasaun ida-ne'e. Klaru katak situasaun balu ne'ebé ita labele kontrola. Mezmu ke ita halo prevensaun maka'as mós labele kontrola. Maibé loloos karik, ema sira hotu ne'ebé iha, ita bele salva, ita bele salva. I populasaun sira ne'ebé iha risku ne'e, populasaun sira bele evakua, ou governu bele aviza atu sira bele hatene katak ita-nia rai sei enfrenta iha situasaun ida-ne'e. Iha loron 8 fulan Abríl, governu deklara estadu kalamidade iha Dili ba períodu 30 dias, no husu asisténsia internasionál. Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl dezenvolve estratéjia hodi responde inundasaun refere ne'ebé ajenda ba semana ida to'o tolu, kona-ba responde emerjénsia. Governu halibur parte dezenvolvimentu emerjénsia sira hodi hala'o enkontru iha loron 13 fulan Abríl, ne'ebé mak lidera husi Ministru Finansas no Ministru Negósiu Estranjeiru. Objetivu husi enkontru ida-ne'e hodi parte governu no humanitarian partner sira bele fahe informasaun no halo koordenasaun efetivu ba asisténsia umanitária. Hodi suporta governu esforsu, parte humanitarian sira kontinua hala'o asisténsia umanitária ba salvaguarda ema afetadu sira iha munisípiu Dili no mós fatin sira seluk. Asisténsia umanitária refere hodi bele habelar liután fatin evakuasaun sira ba fatin hirak ne'ebé mak hetan risku ba inundasaun. Maski nune'e, La'o Hamutuk insiste katak governu nia asisténsia tarde demais. Nune'e, La'o Hamutuk louva timoroan barak ne'ebé mak hatudu laran luak hodi tulun malu iha tempu inundasaun ne'e. Komponente sira ne'ebé ajuda iha prosesu ida-ne'e, primeiru maka sidadaun sira ajuda malu. I ema ida ajuda ema seluk, grupu ida ajuda afetadu sira, vítima sira, ajénsia internasionál sira, ita-boot sira akompaña, fó apoiu maka'as tebetebes, organizasaun sira, sosiedade sivíl nian, partidu sira, organizasaun arte marsiais sira, rituais sira, relijiozu sira, hotu ne'ebé iha Timor, hotu-hotu hamriik. Ita ema nia umanidade hetan koko maka'as, wainhira ema seluk hetan susar iha sira-nia vida moris. Ita louva duni maluk timoroan sira seluk ne'ebé estende sira-nia tempu no liman ba maluk afetadu sira. Ekipa CPA hasoru malu ho Cruz Vermelha de Timor-Leste no grupu voluntáriu iha Fundasaun Haburas hodi rona sira-nia esperiénsia tulun maluk afetadu sira. Wainhira akontese ho akontese, iha tempu 2 horas madrugadas, Cruz Vermelha mobiliza ninia ekipa responde filiál Dili, no mós ekipa responde nasionál. Ami tun hodi evakua vítima sira, evakua hotu mai iha fatin deslokadu ne'ebé governu deside. Ami mós kontinua alerta ba iha komunidade sira ne'ebé hela besik iha mota ninin, no mós sira ne'ebé hela rai-lolon atu bele evakua hotu ba fatin ne'ebé seguru. Depois de halo alertasaun, ami kontinua evakuasaun ne'e durante loron tolu nia laran, mai iha fatin refujiadu sira, liuliu hanesan mai iha Dom Bosco, Madre Salesiana Comoro, ba iha São João Paulo II, iha Tasi Tolu nian, no mós iha eskola, no mós igreja ne'ebé komunidade sira halai mai iha parte Tasi Tolu nian. Ba iha igreja Balide, Madre Salesiana Balide. Entaun, durante ne'e CVTL maneja ona sentru deslokadu sira, sentru evakuasaun hamutuk hitu. Tein iha dia primeiru, tein ba iha fatin parókia B2, ne'e iha 221 orang, ba hahán meiudia ho kalan ninian, no mós ba iha SD Seberaka Laran, madre sira-nian, no mós Metiaut SD ninian, Metiaut Tasi ninian, ho BJ Habibie. Ne'e ami kuaze tein loron tolu tutuir malu ne'e ami provide hahán tasak. I kolega sira Helior haruka fundus 15 mil mai, ami bele halo provide fali peralatan dapur ninian. Bikan, kanuru, taxu, fogaun, rice cooker, buli-cok, sira bele utiliza, ne'ebé mak iha sira-nia uma. Sira ne'ebé mak la iha fatin kampaun ninian, sira iha sira-nia uma, buat estragu, sira hela iha viziñu nia uma, entaun ami provide ida-ne'e ba sira. Iha foos, iha kolxaun, iha biti, iha manta, iha lipa, moskiteiru, ami provide sira-ne'e mak ba sira. Kompletu, pakete kompletu ba sira ne'ebé mak la iha kampaun. Ohin mak alin feto ko'alia tiha ona. Ne'e la'ós NGO, la'ós governu, maibé ita kiak ho kiak mak ajuda malu. Tanba hanoin la iha tan ona iha fatin seluk ba sira, komunidade barak mak sei nafatin hakarak hela iha fatin ne'ebé hanesan, wainhira sira hadi'a ona sira-nia hela fatin. Entretantu, La'o Hamutuk konsidera Fatin sira hanesan Mota Ninin, Lagoa Tasi Tolu, la'ós fatin ne'ebé merese ba komunidade sira atu hela. Pasiénsia, kuandu bee hein to'o fulan bele atu buka duni fatin seluk, mas agora Dili laran ne'e ita atu buka fatin. Ne'ebé agora ami sementara ami sei hela viziñu sira ruma. Tanba fatin la iha ne'e, pasiénsia ami hela netik iha be viziñu sira ne'e umur ne'e. Ha'u hanoin ami hela nafatin iha ne'e. Atu hakarak ka lakohi ami hela tanba ne'e mak fatin. Posibilidade ami la'ós mai tanba be atu husu para governu atu fó fali fatin, ami sengaja halo hanesan ne'e para governu fó fatin mai ami nian. I atu obedese de'it mós sira nesesidade moris ne'e, ida-ne'e mak ami-nia fatin. Ne'e Estadu nia fatin, ami la nega. Ami la'ós dehan ne'e ida-ne'e ami-nian, lae. Ami hela para hodi hatutan moris de'it. Karik boot ruma ka ema ruma mak atu bele haree ami, hatudu fatin ruma ba ami hela, ami agradese. Mas se karik mak la iha ona, pasiénsia ami tutan to'o ami-nia iis karik la iha mós mak ne'e ona. I mas konsekuénsia ami na'in rasik mak lori. Bairru foun ne'e medidas temporárias. Ne'ebé ami konkorda atu organiza ita-nia sidadaun sira ne'ebé agora daudaun afetadu. Sira bele hela. Depois, governu bele organiza liután, ou ita-nia sidadaun sira afetadu sira mós organiza liután sira-nia moris, para haree sira-nia fatin própriu, ne'ebé sira bele hela. Ou ne'e sira bele fila ba foho, ou sira bele haree fatin ruma ne'ebé bele seguru, bele sees husi risku sira. Ida-ne'e maka tenke iha. Tanba fatin, por ezemplu, hanesan Tasi Tolu, fatin ida hanesan Hera, fatin sira seluk ne'ebé vulneravel iha mota ninin sira-ne'e hotu, labele hela duni. Hatán ba preokupasaun komunidade afetadu sira-nian, liuliu sira ne'ebé mak hela iha mota ninin no lagoa, ekipa CPA manda karta atu dada lia ho Ministru Obras Públikas. Maibé, tanba okupadu ho servisu, Ministru hatún despaxu ba Prezidente IGE, Instituto Gestão de Equipamentos, hodi halo entrevista. Tuirmai, ita rona deklarasaun husi Prezidente IGE, Señora Hermenegilda da Costa Laurentina. Em jeralmente katak ita iha Timor-Leste, ita iha tempu udan no tempu bailoron. Maibé kalamidade ne'ebé maka akontese iha dia 4 de abril, fulan ida liubá, ita hotu la espera katak dezastre ida-ne'e mai boot tebes, i estragus fatin barak. Ha'u hanoin parte governu la taka matan. I ha'u rasik hanesan prezidente IGE, iha dia 4 ne'e ne'e, ha'u rasik mak tun direta. I haree liu iha dia 4, dia 5 ne'e ha'u iha terrenu, ha'u la tuur iha ha'u-nia edifísiu. I ha'u atu hatete de'it katak governu la taka matan ba iha kalamidade ida-ne'e. Tanba husi dia 4 até data ami servisu nafatin, ami apoiu nafatin. I dia 4 ne'e kedas ha'u lidera servisu ekipa balu, Sua Exelénsia Señór Ministru mós lidera ekipa seluk, husi Diretór Ezekutivu ADN Señór Renato mós, ho ekipa seluk, ami halo servisu konjuntu iha kalamidade ida dia 4, dia 5 ne'e. Ne'ebé ha'u-nia parte husi ONG sira dehan governu nia intervensaun ne'e to'o semana ida ha'u-nia ne'e la loos. Lokalizasaun ne'e hamutuk 44, fatin 44 mak IGE halo ona normalizasaun. 39 mak ami finaliza ona, sei iha fatin lima mak ami agora sei kontinua, hanesan Mota Bekusi, Metinaro, iha Sabuli, Prezidente da Repúblika nia edifísiu ne'e hotu ona, finaliza ona, i Malua mak ami sei tama fila fali, tanba momentu ne'e ami servisu emerjénsia, entaun oinsá para ita bele normaliza lalais hodi apoiu lai, bele asesu ona ami retira fila fali tanba ami-nia ekipamentus ne'ebé mak ho limitadu. Tanba ami mós la espera dehan inundasaun ida-ne'e boot tebes, entaun ami-nia mákina sira-ne'e ami koloka hotu ba iha munisípiu. Ami koloka hotu munisípiu, iha Dili mákina uitoan de'it, entaun iha momentu dia 4 ne'e kedas ha'u hato'o ba Sua Exelénsia Señór Ministru Obras Públikas dehan IGE ninia mákina ida-ne'e la sufisiente. Entaun ha'u mak husu para empreza sira-ne'e ne'e bele apoiu tan governu para bele apoiu ita-nia komunidade sira ne'ebé mak hetan estragus. Antes kalamidade akontese iha Dili ne'e, husi foho ne'e ne'e hanesan Manufahi, Bobonaro, Mota Dilor, Mota Belolo, Mota Suai, mota la klo'o, ida-ne'e akontese kedas iha Novembru, Dezembru, Janeiru. Entaun ami apoiu uluk iha munisípiu sira ne'ebé maka hetan afetadus tebetebes, i antes Dili ne'e akontese. Se la sala Ministru Obras Públikas ko'alia ona katak iha tinan ida liubá atu halo bairru foun, ida iha Comoro, ida iha Becora, ida iha Hera. Maibé se agora primeiru atu realiza parese ida iha Hera ne'e, tanba iha Becora ne'e fó fila fali ba iha Sekretáriu Estadu Juventude nian para atu halo desportu fatin. Hanoin asuntu ida-ne'e, hanoin bele husu direta ba Sua Exelénsia Señór Ministru Obras Públikas, bele esplika liu tanba planu ida-ne'e husi Sua Exelénsia nian. Parte husi governu tenke haree ona ida-ne'e, katak tinan lima mai tan, kondisoens mota ne'e oinsá, liuliu hanesan ami IGE, ami sempre servisu hamutuk ho Diresaun Estradas nian, ho Ministériu rasik, Gabinete Ministru nian, katak ami haree ona manutensaun sira ne'ebé maka agora tenke halo ne'e, ita labele haree ba downstream de'it. Ita mós tenke haree ba upstream. Por ezemplu, hanesan Bekusi nian, Maloa nian ne'e, hamoos ne'e husi leten kedas, se atu tau tembok penahan ida permanente karik mós husi leten mak tun mai. Se agora ita suru de'it mota, husi leten fo'er nakonu, udan boot, fo'er sira-ne'e mak mai halo inundasaun, taka tomak fila fali, mota, ponte, entaun inundasaun mosu nafatin. Ne'ebé manutensaun tenke husi upstream to'o iha downstream. Husu ba ita hotu atu halo fila fali uma, atu rekonstrusaun uma fila fali, hanoin ita haree mós bee dalan ka lae, mota ninin ka lae. Se ha'u lori ha'u-nia família ida ba iha mota ninin, maibé nia la seguru, tanbasá mak ha'u tenke halo ne'e. Ne'ebé preokupasaun hirak ne'ebé mak hanesan komunidade hetan ko'alia, hanoin husi parte governu, liuliu hanesan Ministério das Obras Públicas ko'alia ona atu tau bairru foun, hanoin ida-ne'e di'ak liu, ida-ne'e di'ak liu para ita bele evakua ita-nia komunidade sira husi bee fatin ne'e ba iha fatin ne'ebé mak seguru para husik bee ne'e la'o tuir nia dalan, iha ninia fatin, ita labele ba halo tan uma iha bee fatin para fó sofrimentu beibeik ba sira iha tempu udan. Ami presiza liu hanesan terpal, biti ruma ba sira, ho manta, ho labarik ki'ik sira-ne'e sira presiza ai-han ba sira, ho foos, ho alat dapur sira-ne'e hanesan bikan kanuru sira-ne'e, sanan sira-ne'e ba sira laiha. Tanba ema sira-ne'e bee nakonu ne'e sira sai ho iis-lolon de'it. Sira la, buat hotu-hotu bee hoban hotu, la aproveita. Agora bee mós mai bee estraga tan sasán ne'e. Presiza liu mak agora fatin. Ho hanesan be hahán be loroloron ne'e. Ne'e ami hanesan buka hahán loroloron ne'e araska. Ne'e ami husu governu bele ajuda hanesan karik bele ajuda, ajuda ami hanesan kona-ba sesta bázika nian sira-ne'e. Ami la ezijénsia ami-nian la obriga ida. Mas maka ne'e nesesidade ne'ebé ami-nia feto maluk, ami-nia mane maluk afeta ne'e, karik bele governu haree took. Obrigadu barak. Mundu ne'e fó nia furak, mundu ne'e fó mós aat, ha'u la hatene loron aban sai oinsá. Mundu ne'e fó mós holok, mundu ne'e fó mós terus, ha'u la hatene loron aban sai oinsá. Maluk sira, ne'e mak preokupasaun husi komunidade afetadu sira, liuliu sira ne'ebé mak hela iha Lagoa Tasi Tolu no Mota Ninin. Fatin hirak ne'e la merese atu ema hela, tanba perigu tebes bainhira udan boot no mota sa'e. Komunidade afetadu sira mós hakarak muda husi ne'ebá, maibé fatin ba sira atu hela mak la iha. Prezidente IGE reprezenta Ministériu Obras Públikas hateten katak, iha tempu badak, ministériu sei kria bairru foun ba komunidade sira, tanba Mota Ninin no Lagoa la merese ba komunidade sira atu hela. Komunidade sira hein ida-ne'e. Dokumentáriu ida-ne'e CPA halo liu tiha semana ida depois de inundasaun. Signifika katak dokumentáriu ne'e halo iha fulan tolu liubá. Oras ne'e, fatin sira-ne'e kuaze normál hikas fali ona. Maibé, iha mós komunidade uma-kain 140, no ema hamutuk 730 mak sei hela iha kampu refujiadu sira. Maluk sira, to'o ba ne'e de'it rohan husi programa ba loron ohin nian. Molok taka programa ida-ne'e, ami iha perguntas ida ba ita-boot sira. Tuir ita-boot sira-nia hanoin, saida mak governu tenke halo atu inundasaun akontese karik iha tinan sira tuirmai labele afeta maka'as ba komunidade sira? Manda imi-nia resposta mai iha diresaun ida-ne'e. Bele mós haruka karta diretamente mai ami iha Casa de Produção Audiovisual, Rezidénsia Loyola, Padre Jezuíta, Sinarate, Tebes, Dili. Ita-boot sira-nia opiniaun, ami sei hein. Ha'u Egas Bento, hasoru ita-boot sira-nia futar oin. Obrigadu barak ba ita-boot sira-nia atensaun i adeus. Keta haluha, sei iha repetisaun ba epizódiu ohin loron nian, iha loron kinta-feira, oras tuku 6 ho balu, iha kanál RTTL, no keta haluha asesu mós ba ami-nia sosiál média sira. Tanba kada semana, ami sei anunsiu manán-na'in sira ne'ebé fó resposta di'ak no opiniaun di'ak mai ami.